Roedd Secharias ac Elisabeth yn hen. Y byddan nhw wedi hoffi cael plentyn, doedd ganddyn nhw yr un. Un diwrnod, anfonodd Duw angel i ddweud wrth Secharias y bydden nhw'n cael mab yn fuan iawn. Bydd yn un arbennig ac yn helpu llawer o bobl i gofio i fyddhau i Dduw. Byddwch yn ei enwi'n Ioan. Dyna syrpreis. O'r ydar i'r rhy hen, medda Secharias. Mae'r hyn a ddywedais yn wir, meddai'r angel. Ond gan nad wyt yn credu a ddewi Duw, ddi ddim yn gallu siarad nes bydd y baban yn cael ei eni. Mae Secharias adra, heb allu dweud gair. Cyn hir ganwyd bachgen bach i Elisabeth. Beth fydd ei enw? Holodd pawb. Ioan, medda Elisabeth. Na, Secharias dylai fod, fel ei dad, medda nhw wrthi. Ond cofio Secharias beth a ddwedodd yr angel, ac ysgrifennodd hynny i lawr, Ioan ydy ei enw. Yna, o'r diwedd, gallai Secharias siarad unwaith eto, diolchodd i Dduw am y syrpreis arbennig, bachgen bach o'r enw Ioan.